Азаматтық процесстік кодекске және басқа да заңнамалық актілерге қабылданған өзгерістерге сәйкес Қазақстан Республикасының жоғарғы соты Атырау облыстық сотымен бірлесіп кездесу ұйымдастырды. Шараға бизнес қауымдастықтары, адвокаттар, жергілікті соттар қатысып, Астана халықаралық қаржы мен төрелік орталығының жұмысымен танысты. Кездесу барысында жазбаша келісім бойынша азаматтық құқықтық және коммерциялық қатынастардан туындайтын даулар талқыланды. Бүгінгі кездесу Астана халықаралық қаржы орталығы сотының және халықаралық төрелік орталығының ең табысты құқықтық институттарын білуге мүмкіндік беретін тәжірибе алмасуға арналған жақсы платформа. Бұл соттардың біздің күш-жігеріміздің интеграциялануына және әрбір елде озық әлемдік тәжірибелердің енгізілуіне ықпал ететін халықаралық алаң ретіндегі рөлі өте маңызды.